Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingar zibá RSO fathi hoódde asé, íba loiyóre Mog bagi loiyóre maramari diyé hoódde endilla kessú hóbor. Yar baade RSO fathir torfóttu Bangladecór refugee kemfor mazé Ruáinga ókkolóre saái siti guli mari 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 félai de endilla kessú hóbor. Yar baade militerir torfóttu zibá niki Mog bagi asé de asé, íbare hámla goríyoré hór fani bair goijjé hoódde endilla kessú hóbor. Ar Bormar mazé ziín niki Ruáinga ókkolóre Mog bagi kontrol gorí raikké de asé, ítarar torfóttu zanai de endilla kessú hóbor onorálla loiyóre aigiyé báiyainol. Aziya tarík óilde 21 tarík, 9 mac, 2024. Yar baade din óilde aziya cónibar. Toi foila cúrur hóbor ziyán asé, yían óilde Bangladecór refugee kemfor mazé RSO torfóttu Ruáinga ókkolóre saái siti guli mari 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 félai de endilla hóbor. Toi ziyán niki Bangladecór mazé Jamtoli kemp hoódde asé, toi Jamtoli kemfor mazé endilla uggúa Nur Kobir namor manúic, Nur Kobir hoódde íbar bafor nam óilde Doli Ahámmod. Toi íbattú háñttu háñse háñse guri guri fuain ókkol asé báiyainol. Guri guri masum, aijjó ebbe guri guri fuain eriya ebbe bodda zibá asé de asé, íba 8 bosór óibo de bóli, sairgúa maiyafua duwá, tinnúa, mani morotfua, háñtzon eri total. Te asóle óde añárar Arkanor ziyán niki Busidongor Tong Bazaror, te Bangladecór Jamtoli kemp hoódde yíanor mazé tákito de eriya, ze manúiccúa sirif noiya noiya endilla jamaátot giyé, jamaátottú zaiyóre tin silla háçi amir sáb boniyóre nizor góror mazé aiccé de. Te ratiya mani ki nohó, fuaittar thaimor mazé eriya nuwas dua foribólla, fecak mecak goríbolla, mani endilla tahajjud mahajjud foribólla eriya nizor górttu bair óiye de thaimor mazé ziín niki RSO ókkol asé de asé, endilla 14 háitor fathittu endilla hodún manúic ókkole AK-47 ziín niki hátiyar ókkol asé de asé, íin loi aiyóre saái siti nizor górttu neille de yíanolla bóli guli mari mari félaiye hoódde endilla ekkán hóbor. Hás gorí báiyainol, bicí hoilé bicí ocánti perecani laiggé, kiyólla hoilé ze uggúa Ruáinga Nur Kobir hoódde asé yá, guri guri háñttua fuain bafor mora laccúa muúntu loiyóre duniyar mazé endilla gorí hanedde bazi ól, dhairek hoilla gila musuri uçé hoódde dhairek. Aziya háñttu háñse háñse guri guri masum bacca ókkol bazi ól, tarár hañdani dekí baade aññí nize uddú haindi, buijjó niya. Toi aziya endilla guri guri fuain íinor usila zibá asé de asé, íbare RSO kriminal fathir torfóttu mani zane mari félaiye aziya guri guri masum bacca ókkolor, tarár hon hálot óibo, buijjó né? Ar Bangladecór refugee kemfor mazé ziín niki hodún nuwazi tikka gólai di diyóre dari laki dhoilla bodoilla gorí zonaza foittó zodiya, manúic uggúa morilé ziín niki kriminal fathi ókkolor torfóttu mari félai de asé eriya, 10,000, 15,000, 20,000 maincé zonaza foittó zode dahá za. Buijjó né? Zonaza foittó zonottu aré edgún manúic íin neeliyóre, ziín niki kriminal ókkol asé de asé, íinottú mozlum Ruáinga koumoré baso. Buijjó niya? Mozlum Ruáinga aziya itará mari félar, hailla uitará mari félaibo, fuóre uitará maribo, toccó uitará maribo. Buijjó né? 14 háitor fathi ókkolor íin manúic hozon asé de, íin zalem ókkol hozon asé de. Ekin tuáñra refugee kemfor mazé hodún manúic asó? Bormát táileyó fiça háiba, Bangladecót táileyó fiça háiba, basi ebbe nozano niki Ruáinga koum? Guccá noó bazi ól, aziya afsúsor sáñte, ocántir sáñte hoó zadde aziya idibá noó. Endilla hoduggún Ruáinga ókkolóre, hoduggún guri guri masum bacca ókkolóre síñor banai, yetim banai félaiye, hoduggún añárar maa boinain ókkolóre rari banai félaiye, e kriminal fathi ókkol iíne Bangladecór refugee kemfot. Buijjó né? Buijjó né? Zonaza forónottu aré, zonaza foittó zonottu aré faille ziín maincóre mari félai de asé, íinoré basai faronné só. Kriminal ziín niki asé de asé, íinoré thík gorí félaiyoné só. Keéngorí thík gorá foribó de demak bekkúnottu asé toó. Háire, aziya zibá niki uggúa Nur Kobir hoódde manúic mari félai de asé, uggúa Ruáinga mozlum. Te íba honó fathá fathi goré de en manúic noó yá. E mozlum mani ki nohó, jomaátottú aiccé de tin silla, mani ki nohó, jomaát táçiyóre góror mazé aiccé de adá fuañitta tahajjud mahajjud foribólla uiththé de endilla saái siti mari félai diya. Toi aró ekkán bídiyo dom onoráre, yián nano fúni só, bídiyor mazé aññí mora lac zibá asé de asé, íbar fotó dahái no farir. YouTube olar yáto Facebookor polisir hélaf de tolla hotágin fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 21 tarík, 9 mac, 2024. Jamtoli C block, CA thóde yián amáre RSO e mardar goijjé. RSO r fuain hontú aiccé de óile Hakimparar Aicca, Jamtoli A blokor Manujja, A blokor Enatullah, A blokor Bappiya, Jamtoli H blokor Arfaitta, H blokor Inucca, RSO e, RSO, DGFI Muhaminna hóde ite, RSO ttu thiañ háiyore, ektorfiya óiyore Ruáingga koumore dinottú dine mardar gorá far. Zodi DGFI muhamin na hoó de íte Rohingya kempot táke de ói tákile, Rohingya hoó de hín dinottú dine murder óibo. Yián añára Bangladecor senabahinittu bisar sai. Íbar hon maijjé de? RSO hín hontú aiccé de? RSO maijjé de na? Te acá gorí onora buzí faijjó bái, eén óile e mozlumoré basaibálla buli ar kucíc goró, buijjó né? Aziya uitaré marer, foóila uitaré maribó, toccú tuáñre maribó, buijjó né? Ezzon ezzon honíkkáre norakíbo e zalem kriminal ókkol iíne, etólla úñciyar ó. Te yar baade endilla aró ekkán hóbor bái, eén óile Mog bagi loiyóre, RSO loiyóre maramari diyé hoódde endilla. Endilla Mogor midiya óit fare ibá, zibá niki Arkan Bey News hoiyóre asé de asé, ibár mazé leikké de hóbor eriya. Ar hás goríyoré onoráre hóboror babote zanibar age Arkan Bey News hoó de iín bisa kina za de, mani Mogor tale tale fal de endilla midiya news eri iín, buijjó né? Te ibár mazé hoiyé de, lamba gorí hoiyé, añí barit buzáibolla kucíc gorí, zibá niki Zaillar Diya asé de asé, Zaillar Diyattú bóle endilla diyán hañsé hañsé bot loiyóre soledde September macór 17 tarík adde 18 taríkor dormiyanor mazé ratiya eriya endilla raitor 12 bazottú dóra dóriyoré 1 baze fán mani, RSO torfóttu Bormar ekkúle zaiyóre Mog bagire hámla goijjé goi, zibár mazé beca beci bodda bodda hátiyar ókkol loiyóre ítara maramari ókkol goijjé. Buijjó né? Yar baade aró dhoilla bori lamba cura kaháni ókkol leikké de asé, ziínor mazé total ítara mani adá gonthá anik hámla goijjé en hoiyé. Buijjó né? Hon taráttu hozon moijjé gáli óiye, intin hono eçé kessú no hoó. Te iín aró lamba gorí dhoilla bori kaháni ókkol leikké de asé, añí edduggún iín bekkún hoibolla no sair diba. Te Mogor Bey News hoiyóre zibá asé, ibár mazé endilla hoilé yó, endilla Bangladecor uggúa News 24 hoi midiya zibá asé, ibár website or mazé leikké de motafe, soledde September macór 18 taríkor din azinna thaim 6 baze 19 minitor mazé ekkán hóbor publish goijjé, ziyánor mazé hoiyé, onora lamba cura fori buzí faribá, onoráre añí barir mazé ekká gorí húlasa hoibolla sair. Endilla Mog bagi loiyóre, RSO loiyóre Laldiyar mazé maramari diyé de eçé. Endilla onora fúinno falla aijja 2 3 din age Bangladecor Teknaf or mazé ziín niki land port asé, yáto bondor hoó de falla, ya manúic ókkole buçottú mal samana uthá lama goré de, endilla zagar mazé zaiyóre ekkán ofisor ainar mazé, yar baade arekkán trakor dháke zaiyóre guli foijjúl toijjúl hoilde Bormar ekkúltu zaiyóre. Toi iín mani yar mamala ekkán asé, ya Mog bagi loiyóre RSO loi maramari diyé hoódde. Ehón Bormar Bey News zibá asé, ibár mazé hoódde, endilla 17 adde 18 taríkor dormiyanor adá raitta zaiyóre, Bormar ekkúle zaiyóre ya RSO torfóttu hámla goijjé goi Mogore. Lekin oinno aró bas bout kessú riport ókkol asé, Bangladecor News 24 mazé leikké de yián uddúa milai zulai hoitó sailé, ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttu Bangladecor dhoilla borilla Laldiya, Zaillar Diya, ki ki diyar mazé RSO ókkole dhera mari táke hoódde, RSO ókkolore eri di zaito goi hoiyé. Íinoré Mog bagir torfóttu warning diyé de. Toi RSO ókkole eri di no zagói de etolla bóliyóre Mog bagiye zaiyóre ítarare hámla goijjé de RSO re. Buijjó né? RSO re hámla goijjé de eçé mani dhoilla borilla zagar mazé zaiyóre Bangladecor bondorot mondorot zaiyóre guli tuli foijjé hoódde íin eriya. Toi ehón osol húlasa hotá óilde fakká zukká buzíto sailé edin 18 taríkor din Bangladecor ekkúle zaiyóre zibá guli foijjé goi de asé, azinna thaim mazé ibá loi buzíto sailé maramari goijjé hoódde ya eçé Mogor midiyar mazé ki hoór, adá raitta en hoóra. Buijjó né? Te ar 18 taríkor din edin Bormar ekkúle honó militeri loiyóre Mog bagi loiyóre maramari yó no. Buijjó né? Eçé midiya ókkolor mazé leikké de e motafe buzá zadde ar guli zaiyóre fora motafe Bangladecor ekkúle, edin 18 taríkor din azinna thaim mazé ya. Buijjó né? Te háir, ya hotá buzá foredde ziín niki Rohingyar ARSA party hoódde asé, íbaye ducmon ókkolore tuai tuai marer. Dhoilla borilla gáñthi ókkolor mazé zaiyóre onora fúnor. Te RSO zibá asé de asé, ibá ehóno nize zaiyóre Mog bagire marer goi de no. Mog bagi aiyóre RSO re marer goi de. Te RSO torfóttu na hámla támla ziín niki gorédde asé, iín ítara nizoré nize basibolla bóliyóre. Te already hoi faro, RSO ttu honó Mog bagire, militeri re honíkkare hámla gora no forer. Ar RSO r erada zibá asé de asé, ibá ki fottí sátta sátta Rohingya ókkolore Bangladecor zibá kemor mazé keng keng gorer, aijja tó zolo zinta onora añí hóbor ekkán fúnailam. Fóru to cíyot de, ziyán niki Bangladecor Jamtuli kemp 15 hoódde asé, yíanor mazé uggúa bura maincóre mari félaiye, ar duwá fuaindóre ítara gáli goijjé de asé. Buijjó né? Aijja tó dui ek din age, yar ageyó, yar ageyó, yar ageyó, bar bar, bar bar, bar. Yar baade arekkán hóbor óilde, añárar Arkanor mazé Mog bagi zalem ókkole ziín niki honó zaga ba zagare kontrol gorí raikké hoódde asé, ítara dawa gorér. Endilla zaga ókkolor mazé militarir torfóttu endilla diyan hañsé hañsé mani larair ze niki jet ókkol asé, iriba larair feeling area, buijjó né? Ín loi zaiyóre beca beci hámla ókkol goijjé, azinna sairgúa bazottú dóra dóriyóre endilla bilgole fonjotto bodda bodda bom ókkol Mog bagi ókkol zeçé zeçé asé, eçé sai sai beca beci mariyóre san san gorí félaiye buli hoór. Ar endilla beca beci Mog bagi zalem ókkolóre ódode militari zaleme jahannamot foóñsaiye hoódde endilla yó zana giyé. Yar baade ínor babote eçé lamba cúça kaháni ókkol hoiyé de asé bái, enol hoitó sailé eçé honó ín bec honó huá noforer. Militarir torfóttu zaiyóre ítararé hámla goijjé de eriya lamba bodda gorí gorí óre mani sairgúa bazottú dóra dóri óre azinna bilgole fan fakkai fakkai óre endilla Mog bagi ókkol hoçé hoçé táke de ín sai sai óre zínor mazé beca beci Mog bagi zalem ókkolóre jahannamot foóñsaiye de zana giyé. Toi yar baade ar eçé ehón osol hotá óilo de kiyón hoódde hoilé ítara maramari goródde hoilé yó bas thaimor mazé aksoriyot becbák hámica fúnodde endilla mozlum Ruáingga koumbe ki ódde hálak ódde, buijjó né? Ziín niki Mog bagi Mog terrorist ókkol asé de asé, ítara kessú Ruáingga koumoré endilla hostage hísafe endilla ítara dhál hísafe banaiyóre raikké Mongdu mazé dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé, buijjó niya? Toi Mog bagi ókkol yó ódode endilla zagar mazé beci bála gorí hefazot táke. Kiyólla hoódde hoilé Ruáingga koumor ziín niki specially freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé de asé, ítarar torfóttu zaiyóre eçé hámla nogoré goi. Kiyólla eçé sódoroinna awam Ruáingga asé, étolla bóliyóre ARSA r torfóttu hámla nogoré. Mog bagi ziín niki asé de asé, ítara beci safety táke zaga ínor mazé uwá. Buijjó niya? Toi militari ehóno nosar eçé honnúa asé, yián ek caitta mariyóre giya gorí féle, mani tabah gorí féle. Toi étolla bóli Ruáingga koum hoódde eriya duni jahannami party ókkole maramari dedde hoilé Ruáingga mozlum ziín niki asé de asé, ítarattú dáibolla bóliyóre honó zaga notáke en hoódde. Toi yar baade endilla aró kessú ódode Mongdut asé de Ruáingga ókkolor torfóttu zanaiyé de motafe Mongdu mazé yar age ziín niki Zamboinnar mazé hodún kemp banaiyóre rakkíl de asé. Ínor mazé 10,000 hañsé hañsé Ruáingga koumoré Mog bagi terrorist ókkole loizaiyóre eçé raikké. Te Mog bagir torfóttu hoóide ki hoó duniyare, ítara añára hána fina dir, dabai ocúd dir, beci cúndor gorí safety hísafe táker en hoór. Lekin mozlum Ruáingga koume hoódde kiyón hoódde hoilé, ítarattú eçé ehón hána fina nai, kessú nai. Buijjó né? Yar baade beci foñsora fúñçe cúñçe dhoilla bodhoilla. Toi yar baade ar zaga ziín niki asé de asé, ín biza fura zoriya, endilla meleria biyaram. Yar baade hána fina notákonor zoriya, betailla wániyan hónor zoriya, Ruáingga koumottú diarrhea biyaram ór bóli. Buijjó né? Ziínor mazé niki manúic ókkol baáre zai zaiyóre mori zagói bóli hoór. Becbák gura de bura manúic ókkol. Te ziín niki endilla Zamboinna kemor mazé asé de asé, ín baade yó Mongdur ziyán niki Hañri Fara hoódde asé, Hañri Farar eçé yó endilla 2,000 hañsé hañsé Ruáingga koumoré Mog bagi ókkole ítararé hefazot gorér fán goríyoré Mog bagilla dhál banaiyóre raikké de mozlum Ruáingga koum asé. Ítarattún ódode sem hálot, hána fina nai, lorasora gorí nofarer, dabai ocúd nai. Buijjó niya, dhoilla bodhoilla biyaram loiyóre beci muckil. Toi étolla bóliyóre ziyán niki Zamboinna kemp asé, yíanor mazé óite, Mongdu Hañri Farar mazé óite, endilla ziín niki mozlum Ruáingga koum asé de asé, ítara medical support zibá asé de asé, ziín niki dhaktor dhai ókkol eriya, dhoilla bodhoilla endilla manúic ókkole duk tuk faile biyaram tiyaram óile endilla duniyar torfóttu, NGO ókkolor torfóttu hodún medical support nogoré niya, biyaram dabai tabai goré de, ín tákile mani foóñsaibolla ítara request goré de eriya. Te hér bái, enol aró lamba cúça hóbor hóbor asé de asé, incállah oinno oinno video mazé loiyóre azaibá, eddur céc gorí dir, faille video aré mumkin share gorí diba. Assalamu alaikum.